Bore da, siomai men a chroeso i'r wers fyw yma, le ni wrth gwrs yn ein themau diwedd blwyddyn. Ni wedi cael gwers thema 1 yn barod a dyma wers thema 2, ble ni'n mynd i fod yn gwneud 2 weithgaredd hollol wahanol. Felly os ych chi wedi bod ar gyfer y gwers thema 1, gret, croeso. Os na, yna ewch i wneud i. Maen nhw gyd ar gael, ewch i sianel YouTube yr ysgol i gyd o'n thrawon, a mae'r holl wersi sydd wedi bod fyna, allwch chi ddal o lan, hyd yn oed os wnaethoch chi golli y wers yn fyw. Right, croeso mewn i chi. Mae angen y dudalen weithgareddau yno chi, mae'n sgrolio fan ar weilio'r dudalen fel arfer, Adobe.slice26, diwedd 2. A thrawon os ych chi newydd y gwersi byw, cofiwch bod modd i chi i oedi y fideo fel mae'n siwto chi. Os ydw i'n mynd ychydig bach yn rhy gyflym, a mae angen tymau bach fwy o amser ar y dosbarth, yna mae croeso i chi wasgu pause, oedi'r fideo, ac yna cario ymlaen chwarae fel mae'n siwto chi. Mae yna 2 weithgaredd ym mhob gwers fyw, felly os oes rhywbeth arall mlaen gyda chi bore yma, a mae angen i chi adael yn gynnar, yna mae yna doriad naturiol tua hanner ffordd trwyddo, a mae croeso i chi adael ty pryd mae'n eich siwto chi. Mae hefyd cyfle i chi ennill set o glist ffonau cool i'r dosbarth. Just wrth ddod i'r wers, a rannu eich prosiectau chi, bod chi blant wedyn yn rannu'ch dyluniadau hyfryd i'n oriel cenedlaethol o ddyluniadau. Na gyd sy'n chi blant i wneud hwnna, fyddai'n dangos i chi sut ar ddiwedd y weithgaredd gyntaf heddi. A wedyn athrawon, mae just un ffurflen sydyn iawn, dim byd hirfaith o gwbl, i lenwi mwyn hawlio'r crisfonau a fyddwn ni'n danfon reina i chi i'r ysgol yn rhad ac am ddim. Gret, ynddo fe. Pawb yn licio cael rhywbeth am ddim. Right, nawr te, beth i ni wneud heddi? Wel, dewch i ni gael mynd draw i edrych ar y dudalen weithgareddau i weld beth sy'n mlaen heddi. Wel, dyma hi, dwi wedi agor Adobe Express, sydd da fi fan hyn ar un tab, ac yna ar tab arall, dwi wedi agor tab newydd ar Chrome dwi'n defnyddio, felly bod chi'n defnyddio Chrome neu Edge neu beth bynnag. A mewn yna, nes i deipio hwn, Adobe.slice26, oherwydd 2026, 26, diwedd 2, oherwydd hon yw gwers 2 o'n themau diwedd blwyddyn ni. Chi teipio Adobe.slice26, diwedd 2, neu os oes dyfais dy chi sy'n gallu sganio cod QR, wel, sganiwch y cod QR na, a fydd hwnna'n dod â chi i'r dudalen yma hefyd. Right, nawr, beth ni'n mynd i fod yn gwneud heddi? Wel, ni'n mynd i fod yn arlunio yn ein gweithgaredd gyntaf heddi. Dyn ni'n mynd i arlunio, a spel fach ydyn ni, felly ni'n mynd i gael hwyl heddi gyda app arlunio Adobe Express. Ni'n mynd i fod yn gwneud darlun hafaidd o lan y môr yn defnyddio'r app arlunio, gan ddefnyddio rai o'r brwsys hwyl sy'n mewn yna. Brwsh cawslyd, y brwsh pigog, y brwsh gwynwydden. Mae hwn yn mynd i fod yn lot o hwyl. Yna, yn yr ail weithgaredd heddi, fyddwn ni'n creu adroddiad newyddion. A falle, lle ni ddefnyddio yn darlun glan y môr ni fel lleoliad ar gyfer adroddiad newyddion. Felly bod da ni newyddion am y tywydd poeth, efallai. Ac yn arweilod y dudalen weithgareddau, mae yna wybodaeth fan hyn am sut allwch chi hawlio y gwobrau gwersi byw. A fyddai'n dangos hwnna i chi yn y man. Right! Dewch i ni gael bwrw ati te i gael dechrau gyda'r darlun glan y môr yma. Felly dwi'n mynd i wneud o draw i Adobe Express. Nawr Adobe Express yn Saesneg fan hyn, diar mi. Dewch i ni gael newid Adobe Express i fod yn Gymraeg. Gan glicio lan fan hyn ar yr avatar yn y cornel top o'ch dde. Ac yna dwi yn mynd i fynd i'r botwm sy'n dweud Settings. Ac yna o dan Settings, fe welwch chi bod na gwimplen fan hyn sydd yn dweud English United States. A dwi'n mynd i newid hwnna i fod yn Gymraeg. Dyma ni, chi'n gweld top y restr Cymraeg, Deyrnas Unedig, clic ar hwnna, a dyma ni, cau'r ffenest ni nawr yn defnyddio Express yn Gymraeg. Right there. Ni'n mynd i fod yn arlunio, felly chwiliwch am y cerdyn oren gyda robot funky. Dyma fe fan hyn. Cliciwch ar hwnna mwyn dechrau creu llun. Right there. Wel, ar lan y môr. Wel, mae angen i gael awyr las yn gyntaf ar lan y môr. Felly, dewch i ni gael mynd i'r brwsh yn y corn y top o'ch chwith. A fan hyn, dwi'n mynd i gadw fe ar y brwsh crwn caled sydd da ni fan hyn.
Ond mae eisiau awyr las yna. Felly dwi'n mynd i glicio ar y glas yma. Ond mae hwnna'n las hyfryd, ond mae'n chydig bach rhy dywyll dwi'n meddwl. Felly dwi'n mynd i glicio, dewis y glas golau yna fel man cychwyn. Dwi'n dechrau gyda'r lliw yna. Ond yna, dwi'n mynd i glicio fan hyn ar yr gosodiadau. Nawr, allwn ni fan hyn wedyn, glicio ar personol. Chi'n gweld? Personol. Cliciwch ar y gair personol. Nawr te. Beth allwn ni wneud fan hyn yw llusgo'r smotyn yma lan yn agosach i'r cornel top o'ch chwith. Nawr, reit yn y cornel top o'ch chwith yw just gwyn. Felly, dyn ni'n moyn mynd reit i'r cornel, ond dwi eisiau rhyw las ysgafn, rhywbeth fel yna yn hyfryd. Iawn. Nawr, gyda hwnna di wneud, cau'r ffenest lliwiau, dwi eisiau maint y brwsh i fod lan ar y mwyaf posib oherwydd dwi just yn mynd i beintio dros y papur i gyd, peintio dros y cynfas i gyd, just i lenwi fe gyda glas golau. Na ni. Nawr, wedyn, licen ni gael tymau bach o graddliw, gradient mewn fan hyn. Felly, dewch ni gael creu graddliw yn hun. Nawr, ar gyfer y graddliw, beth dwi eisiau yw fersiwn ychydig yn fwy tywyll o'r lliw glas yma. Felly, dewch ni gael clicio to te ar y botwm gosodiadau yma. A fan hyn nawr allai lusgo'r smotyn yma yn agosach, wel, nôl yn agosach at y glas cryf yma sydd fan hyn. Falle ti a hanner ffordd, fel yna. Nawr te, gyda'r lliw glas cryfach yma, be dwi'n mynd i ddefnyddio nawr yw y brwsh ton feddal sydd drws nesaf i'r brwsh crwn caled. A to dwi'n mynd i ddod â maint y brwsh reit lan i'r top. A dwi just yn mynd i beintio ar draws top y papur. A felly lawr unwaith eto. Dyna ni. A chi gweld nawr bod da fi rhyw raddliw bach neis. Allen ni wneud un cam to. Allen ni fynd nôl mewn. A mynd... Wp-a-days. Allen ni gael wneud. A mynd un cam yn agosach eto. Felly tua fan hyn. A wneud just un linell ar dop y papur gyda y glas tywyllach byth yma. Nawr, mae'r effaith yn ysgafn iawn. Dwi ddim yn amlwg o gwbl ydw e. Ond dyna fel ni eisiau, dyn ni ddim yn moyn iddo fe fod yn rhy amlwg. Iawn, dyn ni ddim eisiau iddo fe fod yn rhy amlwg. Os chi'n teimlo bod e'n rhy amlwg, chi'n modd, newch y camau rhwng eich lliwiau chi yn llai. Newch y camau rhwng eich lliwiau yn llai. Iawn? A mae hwnna yn mynd i'ch helpu chi i gael graddliw ysgafn. Iawn de. Nawr bod fi wedi gwneud yr awyr, dwi'n mynd i fynd nesaf at y traeth i hun. Felly ar gyfer y traeth, i ni eisiau y brwsh cawsled, brwsh caws. Felly allwch chi ddod o hyd i'r brwsh cawsled gan glicio ar yr teitl amryliw fan hyn, a dyma ni, yr ail brwsh yw'r brwsh cawsled. Nawr, gyda'r brwsh cawsled, mae angen iddo fe fod tua hanner ffordd i fyny fan hyn, rhywbeth fel yna. Nawr, mae pob un o'r brwshes amryliw a lliwiau wedi gosod yn barod. Felly, dyn ni ddim yn gallu dewis lliw. Chi'n gweld, does dim modd dewis lliw, oherwydd mae'r brwshes yma a lliw penodol iddyn nhw. Felly, brwsh cawsled, tua hanner ffordd lan, a beth dwi'n neud nawr yw, dwi eisiau just neud tonnau ysgafn ar draws y cynfas. A dwi eisiau gwneud e mewn un symudiad fel hyn. Chi'n gweld? Ton ysgafn ar draws y cynfas fel yna. Di chi ddim yn moyn bod chi'n gwneud hanner ffordd stopio, dechrau to. Chi'n gweld? Di ni ddim yn moyn hwnna. Triwch wneud e fel bod chi'n gwneud un don. Sy'n mynd reit ar draws. A wedyn dechreuwch y don nesaf. Tua hanner ffordd lawr y don flaenorol. Chi'n gweld? Peidwch a trial dod lawr fan hyn, achos chi'n mynd i gael gaps, chi'n mynd i gael bylchau bach glas. Felly, dechreuwch y don newydd, tua hanner ffordd lawr y don chi newydd wneud. Nawr, does dim angen mynd yr holl ffordd i waelod y dudalen, ond allwch chi os ych chi eisiau, wneud ddim drwg. Ond i ni yn mynd i fod yn rhoi'r môr mewn hefyd. Felly, allai i stopio fyna yn ddigon saff. Iawn? Felly, rhowch eich tonnau o y frwsh cawsled yn gorgyffwrdd, overlapo yn gorgyffwrdd i gilydd, a chi'n mynd i weld mae'n edrych fel just twyni tywod
ysgafn ar y traeth fyna. Right, great. Na roi chydig o amser i chi ar hwnna, ond na'r brwsh sy'n angen yn ni nesaf yw'r brwsh pigog yn yr set amryliw. Felly dwi'n mynd i sgrolio lawr a just dod o hyd i'r brwsh pigog. A dwi'n mynd i osod maint y brwsh pigog. Dwi'n mynd bach yn llai nag yw e. Just ychydig bach yn llai. Rhywbeth fel yna. Na ni, rownd 145 sydd gyda fi, rownd 150, rhywbeth fel yna'n iawn. Right, dwi'n mynd i oedi am ychydig felly bod chi'n brysur gyda'ch tywod. Ond unwaith chi'n barod, ewch i hôl y brwsh pigog. A gosod y maint, jyst yn llai na'r hanner. Jyst rhwng yr cwarter o'r hanner, so tua treian o'r ffordd. Iawn, tua treian o'r ffordd. 1/3. Un rhan allan o 2 y ffordd i fyny. Rhif dy fi tua 150. Right, na gyda hwnna, i ni'n mynd i wneud yr un peth to. Iawn, a dwi'n mynd i ddechrau tua hanner ffordd lan yr tywod ola na sydd â fi fyna. A dwi yn dod o draws. Na eto, triwch beidio stopio. Unwaith chi wedi dechrau gwneud llinell, triwch beidio stopio. Nawr, chi'n sylwi bod hwn tipyn yn llai yn dweud na'r cawslid, felly mae eisiau bod yn bach fwy gofalus. Nawr, allwch chi, achos mae dŵr yw hwn, allwch chi fynd nôl ymlaen dros yr un man, a os ych chi'n teimlo bod bwlch dych chi, jyst ewch nôl drosto fe. Ond, unwaith chi'n dechrau llinell, peidwch a stopio hanner ffordd ar draws. Iawn, ewch yr holl ffordd ar draws y papur. Ni'n cael hwyl hwn. Dyna ni. Holl ffordd ar draws. Hyfryd. A allwch chi fynd nôl dros o rhain gymryd ych chi eisiau. Mae jyst yn creu mwy o weiad. Gweiad yw texture. Mae'n creu mwy o heinau diddorol. Chi'n teimlo bod un darn ychydig yn rhy fflat. Na pam i fi wneud hwnna. O'n i'n teimlo bod dechrau'r tonnau ychydig bach yn rhy fflat. Felly, jyst ewch nôl dros o fe. Tan eich bod chi'n hapus gyda y dŵr na. A chi'n gweld, y fwyaf chi'n neud y fwyaf o weiad i chi'n creu. Fwyaf o texture i chi'n creu, y mwy diddorol ma'ch dyluniad chi yn ymddangos. Nawr, mae angen yr ewyn gwyn ar dop y dŵr, yr ffôm, yr ewyn gwyn ar dop y dŵr. Nawr, i ddod o hyd i'r ewyn gwyn, i ni'n mynd i fi mewn i'r defnyddiau celf. Y defnyddiau celf. Nawr, yn y defnyddiau celf, fi'n chwilio am y llinell llun gopi. Dyma fe, fan hyn. Llinell llun gopi. Trws nesaf i'r rhaca. Nawr, gyda'r llinell llun gopi, dwi angen paent gwyn. Iawn. A o ran maint, dwi'n mynd i ddod lan o hwn tua hanner ffordd. Iawn. Llinell llun gopi, tua hanner ffordd. A na gyd dwi'n neud nawr, dwi'n just tynnu llun ar draws dop y dŵr fel yna. Allwch chi fynd nôl os ydych chi'n teimlo bod gormod o fwlch yn rhywle. Allwch chi rhoi tipyn bach o ewyn gwyn fyna. Ond dyle fod, ychydig bach o fylchau gyda chi. A wedyn ambell i sbloich fawr. Dyna beth sy'n cool am y brwsh llinell llun gopi yw bod e'n rhoi rhyw linell ysgafn. Chi'n gweld, mae yna just chydig bach o baint ysgafn, ond wedyn mae yna rhyw blobs mawr yna yn edrych yn gret. Iawn, dyna'r ewyn wedi wneud. Felly, nesaf te, mae angen i ni fynd at, falle, darn y nodda hwn, sef coeden balmwydd. Coeden balmwydd ar y traeth, ni'n mynd i roi coeden fan hyn. A os ni'n teimlo'n hyderus iawn, felly ni'n rhoi am eich gneuen gwco mewn hefyd, coconuts mewn hefyd. Right, nawr te. Ar gyfer y goeden palmwydd, mae angen y brwsh sialc arna ni. Felly, yn y defnyddiau celf eto, iawn, cliciwch ar y defnyddiau celf, a reit ar top fan hyn, mae da chi yr brwsh sialc. Felly, dwi'n dewis y brwsh sialc.
Nawr, mae angen lliw brown arna i. Nawr, i gael gafel ar brown, y peth rwyddau ni'n neud yw dechrau gyda'r oren. Iawn, cliciwch ar yr oren. Ac yna, cliciwch ar y botwm fan hyn mwy o liwiau. Nawr, i droi oren yn frown, beth sy'n angen i ni wneud yw i dywyllu fe. I dod lawr fan hyn. Ond hefyd, licen ni dynnu ychydig o'r lliw allan ohono fe. Felly, dwi'n ni lusgo fe tuag at y canol. A be ni'n cael fan hyn wedyn yw rhyw frown tywyll heb ormod o liw. Felly, dwi'n mynd edrych yn rhy oren, brown oren. Dim cweit yng nghanol y sgwar yn yndyn ni. Ni. Nawr, o ran maint, mae'r maint eitha pwysig y tro yma nawr, o amgylch y 70, iawn? Felly, o amgylch y 70, allwch chi deipio rhif mewn yna, neu jyst cysgo hwn lawr. Os dim angen bod yn union gywir, 71 na fe, iawn. Rownd y 70. Ond dyna tua'r trwch sy'n angen yna chi. Nawr, be fi'n mynd i wneud yw dechrau fan hyn yn yr awyr las. A dwi'n mynd i ddod lawr gyda llinell sy'n cronmi ychydig. Chydig bach o curve. Ac yna dwi'n mynd dros hwnna chydig o weithiau. Os ydych chi'n hapus, a dwi ddim yn hapus dy hwnna, dwi'n mynd i ddad wneud e. Clicio lan fan hyn, dad wneud. Fi'n credu bod fi'n i ddechrau to. Hwna well. Nag yw. Fi moyn bod e'n weddol syth erbyn bod e'n cyrraedd y trath, chi'n bod? Felly falle na i ddechrau yn y trath a mynd lan. Felly lan a dechrau tro... O, dwi wedi bwmpo mewn i'r bysellbwrdd y cyfrifiadau. Right. Ni gyd yn cael yr un trafferthion. Lan ac yna dechrau troi. Fel na. Gret. Right. Na ni. A nawr bod fi'n hapus gyda hwnna, yn ofalus i fi'n mynd i fynd nôl drosto fe. Nawr, os ych chi ddim cweit mynd drosto fe, a mae e'n neud eich boncyff coeden ychydig y fwy trwchus, mwyn iawn peth eich poeni am hwnna, ond y syniad yw bod chi jyst yn mynd nôl dros union yr un linell, iawn? Oherwydd be mae hwnna'n mynd i wneud yw jyst llenwi fe mewn, wneud yr brown yna yn fwy llawn. Rhywbeth fel yna. Right, fi'n hapus gyda hwnna ar gyfer y boncyff y goeden palmwydd. Nawr, ar gyfer y palmau hunain, y dail y palmwydd i hun, beth sy'n angen yno ni nawr yw mynd i'r brushes addurniedig. Felly, clicio draw, addurniadol, sori. A dewis y brushes addurniadol fan hyn. A be ni'n mynd i wneud yw sgrolio lawr a dod o hyd i... Nawr, mae yna ddwy wynwydden yma. Mae da chi wynwydden treiliedig a gwynwydden. A mae bythol wyrdd gyda chi hefyd, y gweud y gwir, allech chi ddefnyddio unrhyw un o'r tri na. Ond dwi'n mynd i ddefnyddio dwi'n mynd i ddefnyddio'r un cynta, sef yr wynwydden treiliedig. Hwna. Iawn, fi'n licio... Mae'n eitha addurniadol, dwi'n mae'r dail yna'n addurniadol neis. Felly, gwynwydden treiliedig, a mae angen gwyrdd arno ni. Nawr, ychydig bach yn dywyllach na'r gwyrdd yma, fydden ni'n dweud. Felly, dywyswn i'r gwyrdd yma i ddechrau, ac yna clicio i gymysgu lliw newydd. A to, dwi'n jyst yn mynd i dywyllu dod lawr yng nghanol y bocs fel yna. Nawr, be ni'n mynd i wneud nawr yw cromluniau ec. C-curves yw'r term Saesneg. Nawr, dwi ddim yn... Os chi'n meddwl am lythyren C, os dwi'n ei C fan hyn... O, mae hwnna'n rhy fawr. O, dear me. Right. Maint y brwsh yma, tua 150. Tua 150. Nawr, meddyliwch am y llythyren C. Allwn ni ymarfer hwn lan fan hyn yr awyr iach os chi eisiau. Meddyliwch am y llythyren C. Ond meddyliwch hefyd am wneud C wynebu weired. Back to front. Iawn? A newch chi'n ar ei ochr. Un yn gwynebu fyny. Iawn, mae bob un o'r una mewn arlunion cael ei galw yn gromluniau C, C-curves. A dyna beth sy'n angen yno ni, dwi'n mynd i gael gwared o'r una i gyd nawr, gyfer ein palmwydd, yw chydig o'r heina. Dwi'n dechrau fan hyn.
A dwi'n dechrau fan hyn ar dop y goeden, a dwi'n mynd i wneud cromlin ec. A na i wneud un arall yr ochr arall. Cromlin ec. A na i wneud 2 arall lan ar dop y goeden. Cromlin ec. A cromlin ec. Dyna ni. Iawn. Nawr, a mae hwnna'n helpu ni'n dweud, rhaid iawn ohono ni sydd ddim mor hyderus yn arlunio. Os mae pethau'n debyg i lythrennau i ni i ysgrifennu bob dydd, yna mae'n rhwyddach yn dweud. Os chi'n trio, tynnu lun o hwnna, hwnna'n anodd, ond gwna ec fawr, hwnna'n rhwyddach i fi. Right, fel wnaethon ni gyda boncyff y coeden, nawr mae angen i ni i lenwi hwn mewn. Iawn? Felly dwi jyst yn mynd i fynd yn ofalus nôl dros bob un o'r cromluniau ec yma. Chi'n gweld, mae'n neud y dail i edrych yn fwy trwchus. Mae'n ychwanegu gweuad, texture, un dyluniad ni. Nawr, hwnna yw 2 waith, a i drosto eto. Llwn ni fynd 2 gwaith. Pob tro ewch i drosto, mae jyst yn mynd i wneud yr dail yma i edrych chydig yn fwy llawn. Hyfryd. Dyna ni, ein coeden palmwydd. Hyfryd iawn. Nawr, ydych chi moyn rhoi cneuen goco yna? Pam lai? Newn ni roi ambell i cneuen goco yn tyfu lam yna ar dop y goeden. Felly eto, newn ni ddechrau gyda ein oren. Mae angen y brwsh crwn caled yno ni. Felly ewn ni nôl i'r sylfaenol. Iawn, cliciwch nôl i fynd i'r sylfaenol, crwn caled. A dechreuwn ni'r oren, ond mae angen i ni hefyd i falle i ddod lawr o fe i'r brown. Ond licen ni'r brown yr cneuen goco i fod ychydig yn fwy gole. Felly dwi'n i ddod nes draw fan hyn. Rhywbeth fel yna. Brown mwy gole. Nawr, ran maint, dwi'n mynd siŵr, dewch ni gael trial lawr ar rownd y cant. Rownd y cant, felly. Dwi'n gael trial e. Dwi'n mynd i glicio hwnna. Na i. Bach mi fawr, dwi'n meddwl. Na i ddad wneud hwnna. Dwi'n nôl lawr tua felly'r 70, te felly. Clic, ie, dyna ni. Nawr, newn ni roi un arall felly fan hyn. Fel yna. Na ni. 2 tair, yn iawn. Hyfryd. Nawr, i orffen y cwbl, beth am ambell gwmwl yn yr awyr. Felly, dwi'n mynd i fynd am y brwsh crwn caled sydd da ni barod. Paint gwyn. Dyn ni'r maint lan ti ar hanner. Dwi'n jyst mynd i glicio. Iawn, ni yn y brwsh crwn caled, maint ti ar hanner, paint gwyn. A dwi jyst yn mynd i glicio lan fan hyn yn y cornel top o ffordd dde. I weld. Oce. Felly bod yna bach yn fawr. Lawr y maint y brwsh. Na ni, rownd y 350 de, wedwn ni. Clic. Ie, nawr, os na i wneud ychydig o'r eina ar draws, chi'n gweld? Chiwch chi jyst roi ambell i gylch dros y llall. A mae e'n creu effaith cwmwl yn ddigon rwydd, yn dweud. Fel yna, chi roi un bach draw fan hyn, fyd, os ych chi eisiau. Na ni, sa'n gyfrangu mwy na nai. Mae hwnna'n edrych yn hyfryd. Hyfryd. Right, wel, mae'n amser i ni arbed ein llun. Felly, dewch i ni gael dod lan i'r cornel top ochr chwith. A dwi yn mynd i glicio ble mae'n gweud D-deitl, a dwi'n mynd i roi darlun y traeth. Darlun y traeth. Na ni. A i chi wedi creu darlun traeth, allwch chi lawr lwytho hwnna i argraffu fe, os liciach chi. Neu wrth gwrs, allwch chi rannu fe, fel dolen gweld yn unig, hoeddi fe'r we, allwch chi roi fe mewn yn Google Classroom, Microsoft Teams. Neu, beth am rannu'ch darlun traeth chi gyda phawb arall yng Nghymru yn ein oriel a ennill y clustffonau dosbarth. Ewch i ni gael gweld fel allwn ni roi yn darlun traeth yn hawdd iawn yn yr oriel. Wel, cliciwch te
nôl i'r dudalen weithgareddau, Adobe./26 diwedd 2. Sgrolwch lawr i waelod y dudalen. Dyma ni. Nawr, plant, mae yna fotwm yn un i chi le mae'n gweud, plant, ychwanegwch eich gwaith i'r oriel. A dyma pa mor hawdd yw e. Clicio ar y botwm na, mae'n agor yr oriel. Gret. Na, dyma'r oriel gwersi diwedd y flwyddyn. Does dim angen, dwi'n siŵr beth yw'r bocs gwyn yma. Clicio ni'r X i gael gwared ar hwnna. A ni gyd sy'n angen i chi wneud yw clicio ar y botwm sy'n dweud ychwanegu ffeiliau. Clic. Dewis eich darlun gan ticio'r bocs fan hyn. Ac yna ychwanegu at yr oriel. Iawn. A dyna ni. Mae'r darlun na mewn yn yr oriel. Nawr, os ych chi'n meddwl bod y pethau eraill yma sydd fan hyn yn edrych yn ddiddorol, yna dyna beth ni wedi bod yn gwneud ar wers Thema 1. Felly, athrawon, llwch chi gyfrestru ar gyfer y rai sydd i ddod, gan fynd i Adobe./live lessons, mae fel am yna ar dop y sgrin. Neu wrth gwrs, croeso i chi fynd i sianel YouTube yr Ysgol Digidol, le chi'n gallu gweld yr holl wersi byw sydd wedi bod. A beth am wneud clawr cylchgrawn diwedd y flwyddyn, creu fideo le i chi yn pleidleisio am eich hoff bynciau yn y flwyddyn ysgol. Felly, os mae hwnna'n eich ddiddorol, yna dalwch lan gyda wers diwedd y flwyddyn Thema 1. Reit, wel dyna chi wedi ychwanegu eich darlun i'r oriel. Athrawon, yna gyd sy'n angen i chi wneud i hawlio y clustffonau yna y dosbarth, a dyna'r clustffonau fyna, yw llenwi'r ffurflen sydyn yma fan hyn. Eich enw chi athrawon, cyfeiriad e-bost, enw'r ysgol, nifer y blant sydd wedi cymryd ran, a pa thema o wers mae eich chi wedi defnyddio, wel diwedd blwyddyn, a wedyn ticio bod chi'n Nghymru, a wedyn cyfeiriad postio. Yna fe? Right, iawn e. Dyna ddiwedd hwnna. Beth am i ni fy mlaen i'r ail weithgaredd? Beth am i ni fy mlaen i weithgaredd 2, le ni'n mynd i fod yn creu adroddiad newyddion. Nawr, allai hwn fod am rhywbeth sydd wedi digwydd yn eich ardal chi yn ddiweddar. Allai fe fod am yr tywydd poeth sydd wedi bod eleni. Felly, dewch i ni gael creu adroddiad newyddion, a dwi'n mynd i ddefnyddio'r darlun yna o'r traeth fel lleoliad ar gyfer y stori. Felly, dewch ni gael gweld pa mor hawdd yw e i greu adroddiad newyddion. A unwaith i chi'n gwybod fel i greu adroddiad newyddion, llwch chi wneud e ar gyfer unrhyw bwnc, llwch chi. Llwch chi greu adroddiad newyddion ar beth bynnag i chi wneud yn yr ysgol. Felly, nôl i Express, mae angen mynd nôl i y dudalen cartre, felly dwi'n mynd i glicio ar yr A liwgar yn y cornel top ochr chwith. A mwyn creu adroddiad newyddion, dwi'n mynd i fynd yn syth i greu fideo. Dyma ni, clic fan hyn, creu fideo. Iawn, a dyma fi yn barod i ddechrau. Nawr, mae angen cyflwynydd arnoch chi, yr angor newyddion, y news anchor, y person sydd yn y studio. Nawr, allech chi fod yn neud hwn i gyd eich hun, neu allech chi fod yn gweithio mewn grŵp neu mewn par i wneud eich fideo chi hefyd. Mae'n hawdd i rannu prosiectau, clicio rannu, ac yna, dyma ni, a teipio mewn fan hyn, cyfeiriad hwb eich ffrind, neu eich ffrindiau, fel bod chi'n gweithio ar hwn, fel grŵp neu fel par. Right then. Felly, dewch i ni gael dechrau gyda yr cyflwynydd yn croesawu'r gynulleidfa i'r newyddion ac yn dweud beth ni'n mynd i fod yn gweld heddi. Right. Felly, fi'n mynd i fynd i ychwanegu cynnwys ar y chwith. Wps, beth dwi'n gwneud? Hwn. No, beth fi'n gwneud? Hwn. Right, ychwanegu cynnwys ar y chwith. Ac yna dewis cyfryngau. A o dan y cyfryngau, i ni'n mynd i fod yn recordio fideo, felly cliciwch ar fideos. A be ni'n mynd i fod yn gwneud yw recordio eich hun. Felly chi'n gweld y botwm llwyd na fyna sy'n dweud recordio eich hun. Cliciwch ar hwnna. A dyma'r camera wedi agor lan. A ni'n barod i recordio. Nawr, newch yn siŵr bod chi ddim yn torri top eich pen ffwrdd. Iawn. Meddyliwch ydych chi moyn bod bellach bant, neu'n agosach. Iawn. Mae'n hyn, neu'n siŵr bod fi'n y canol. Iawn. A dwi jyst yn mynd i fod yn siarad at y camera, a dwi'n mynd i fod yn dweud croeso i'r newyddion. Mae'r tywydd poeth dros Gymru i gyd heddiw. Dewch i ni gael mynd i lan y môr i glywed rhagor. Right.
Felly, na gyd ni wedi hwnna. Ia. Dim yn dda, cychwyn recordio, y botwm glas, a byddai'n clicio'r botwm glas na eto pan byddai wedi gorffen siarad. Felly tip i chi, cadwch y llygoden yn y lle fyna, achos dim angen i chi chwilio amdano fe i stopio recordio wedyn. Ac chi dal edrych ar y camera, a just clicio fyna gyda'ch bus i stopio recordio, heb gofod edrych lawr ar eich sgrin. Right, felly clicio i ddechrau recordio, cychwyn recordio, a byddai'n clicio fe to pan dwi ar ben. Croeso i'r newyddion. Wel, mae yna dywydd poeth iawn ledled Cymru heddiw, a felly dewch i ni gael mynd draw i lan y môr i glywed rhagor am beth sy'n mynd mlaen. Iawn, na ni, o'n i'n treol swnio'n ddifrifol. Mae pobl sy'n darllen newyddion yn bobl difrifol iawn. A dwi'n mynd i gadw y recordiad. Cadw'r recordiad. Dyna ni. A mae hwnna nawr yn gosod hwnna mewn ar y prosiect fideo i fi. Nawr, os ych chi'n neud hwn mewn ystafell swnllyd, le mae pawb o'ch ffrindiau chi yn recordio ar yr un pryd, yna fydden ni yn clicio gwella lleferydd, tynnu sŵn ac atsain, tynnu sŵn pawb arall ar atsain. Chi clicio ar hwnna, wneud e wella sain eich fideo chi. Iawn. Dewch i ni gael clywed yn ni ar ôl i fi glicio fe. Dyle fe swnio fel bod chi wedi recordio fe mewn studio. Ac yna, dwi hefyd yn mynd i glicio ar Cefndir. Dyma fe fan hyn. A mae mynd i gael gwared o'n nghefndir i, sy'n great. Right, dewch i ni gael gryndo na fe de. Croeso i'r newyddion. Wel, mae yna dywydd poeth iawn ledled Cymru heddiw. A felly, dewch i ni gael mynd draw i lan y môr i glywed rhagor am beth sy'n mynd mlaen. Right, great. Iawn. Croeso i'r newyddion. Wel, mae yna dywydd poeth iawn ledled... Chi'n clywed y gwahaniaeth rhwng y ddau recordio yna nawr. Oedd tipyn o atsain gyda fi mewn yn yr ystafell hyn. Ond unwaith o'n i wedi gwella'r lleferydd, oedd hwnna wedi diflannu. A nawr mae'r cefndir hefyd wedi dynnu sydd yn gred. Un beth newch chi sylwi falle yw bod eich llun chi wyneb i weired, bod back to front. Felly, os oes da chi logo neu rhywbeth, logo'r ysgol neu bathodyn yr ysgol neu rhywbeth ar eich crys, bydd e'n edrych yn rhyfedd. Felly, dwi eisiau cywiro hwnna. Felly, i newid hwnna i fod nôl fel dyle fe fod, dwi jyst yn mynd i glicio ar safle, fan hyn. A o dan safle, jyst dewis troi yn llorweddol. Na ni, a nawr dwi'n gwynebu y ffordd cywir yna. Ac ai symud yn hun ar draws, os dwi eisiau. Na ni. Yn y canol. Nawr, beth am gefndir? Beth am roi yn hynna'n mewn studio newyddion? Wel, dewch ni chwilio am studio newyddion te. Na i fynd i ychwanegu cynnwys. A dwi'n mynd i fynd i'r elfennau, i'r cefndiroedd, a na i chwilio fan hyn am studio. Just studio. Dwi'n ddim yn edrych yn addawol. Trio ni studio newyddion. Dyma ni, right, studio newyddion. Iawn, dwi wedi chwilio studio newyddion, mae 159 ohonyn nhw. Chi'n gweld, gallai bob un o'r ein weithio. Felly llwch chi ddewis yr un, mae hwnna'n cool. Gwers yn cool. Llwch chi ddewis yr un i chi meddwl sydd yn edrych fel eich studio newyddion chi. A llwch chi drial nhw mas hefyd. Llwch chi fynd trial hwnna. Os nad ych chi'n siŵr, llwch chi fynd nôl i'r elfennau a trial un gwahanol. Iawn? Ond dwi'n hapus do hwnna. Mae'n edrych yn gret. Credu bod fi'n symud yn hynna'n draw fan hyn. A felly gawn ni rhyw destun ar y sgrin, a felly gawn ni testun ar y sgrin. Right, dewch ni gael chwarae hwnna te. Croeso i'r newyddion. Wel, mae yna dywydd poeth iawn ledled Cymru heddiw, a felly dewch i ni gael mynd draw i lan y môr i glywed rhagor am beth sy'n mynd mlaen. Right, great. Wel, dewch i ni gael mynd i lan y môr te ar gyfer yr un nesaf.
Iawn, felly dwi'n mynd i glicio ar y plus i ychwanegu golygfa wag. A nawr, mae angen i chi gael eich reporter, eich gohebydd chi, sydd ar lan y môr. A os dawch chi sy'n neud hwn, felly bydde fe'n syniad da i roi par o sbectol hael neu het hael. Het hael yw? Nagos. Dim yn un. Par o sbectol hael neu rhywbeth arno i ddangos bod chi ar lan y môr. Iawn? Felly dwi wedi creu golygfa wag. Dewch i ni gael clicio de ychwanegu cynnwys a cyfryngau eto. A y fideos eto, a recordio'ch hun eto. Iawn? Nawr, falle bydde fe'n syniad da i wybod beth yw'r tywydd ar eich traeth agosaf chi heddi. Iawn? Felly, chymod beth, na i wneud hwnna nawr, na i fynd o'r tab arall. Nawr te, y traeth agosaf i fi yw traeth Llan Steffan. A mae hi'n 25 gradd na nawr. Wff! Nawr te, felly. A dim ond y bore yw i, felly mae'n mynd i fod yn poethi yna erbyn amser cino. Iawn. Right. Bant a fi ne, fi'n barod i ddechrau recordio. Right, recordio eich hun. Iawn. A cychwyn recordio. Bant a fi. Croeso i draeth Llan Steffan, ble mae hi yn 25 gradd yma bore yma yn barod. Gyda rhagolygon y tywydd yn dweud bod ni'n mynd i gyrraedd 31 erbyn amser cinio. Mae hi'n chwilboeth yma. Felly, y newyddion yw, os ydych chi'n mynd mas i lan y môr, neu unrhyw le mas na'r awyr agored heddi, newch yn siŵr bod chi'n gwisgo het, yn yfed digon o ddŵr, ac yn defnyddio eli hael. Nôl atoch chi yn y studio. Right, na ni. Yn gohebydd dramatig i fyna. A nawr lle gadw recordiad na. A'r un broses sydd da ni fan hyn nawr, gwrs, le ni just yn mynd i fod yn gwell y lleferydd, tynnu'r cefndir. Iawn, gwell y lleferydd, tynnu'r cefndir. Iawn, nawr. Beth licen ni wedyn gael yw darlun nes i greu o'r traeth fel cefndir i'r darn yma o'r newyddion. Iawn? Felly, dewch i ni gael mynd i osod hwnna. Nawr, fi chi'n neud hwn tra bod yn tynnu'r cefndir a gwella'r lleferydd, dwi'n gallu mynd a neud beth eraill. Felly, dewch i ni gael mynd i eich stwff. A ble mae'r darlun? Dyma fe fan hyn. Darlun y traeth. Dyma'r un dwi eisiau. Clic ar hwnna. A dyma fe mewn. Nawr, be dwi'n ei wneud? Dwi'n just clicio ar y bottom ar y chwith fan hyn sy'n dweud gosod y cefndir. Gosod y cefndir. A mae'n diflannu oherwydd mae wedi mynd tu ôl y fideo. Ond unwaith fydd Cefndir wedi cael gwared ar yn fideo i, byddwn ni'n gweld y darlun yna yn syth. Felly dewch i ni, aeth rhywbeth o'i le? Dear me. Right, adnewyddu'r dudalen te. Bant a ni. Dyma ni. Con i off. Cyn bod fi'n trial neud bethau chydig bach i gyflym yma. Right. Trwy'n nhw'n ato. Tynnu'r cefndir ar y fideo yma. Iawn. Nawr, tra bod e'n tynnu'r cefndir, allwn ni fod yn dechrau meddwl am addurno hefyd. Fel ni'n mynd i ddangos bod hi'n boeth, beth am rhywbeth fel thermometer, lle. Iawn. Felly, dewch i ni gael mynd i ychwanegu cynnwys, a dewch i ni mynd i'r elfennau, a dewch i ni gael chwilio. Neu, chi'n gwybod beth byddai'n cwl? Chwilio trwy'r sticeri. Yn i wedi'r sticeri. A chwilio nhw fan hyn am tymheredd. Thermometer. Dyma ni. Aha! Right. Os ewn ni thermometer. A sawl un fan hyn. Mae'n ni'n da gyda'r hael yn troi chi.
Right, felly mae lot o ddewis fan hyn. Thermometer. I'r gwir mae gyda'r tân ar y top hefyd. Felly, credu ai am yr un gyda'r hael yn troi rownd fan hyn. Felly, na ni, mae'n gorffen tynnu'r cefndir. Felly, llwn ni symud fi nawr. Mae eisiau ni wneud y safle troi llorweddol eto, ond oes e? Ti'n rhoi hyn ar ochr hyn. Iawn. Le oedd yr elfennau yna. Dyma ni. A nawr na i roi'r thermometer gyda'r hael yn troi mewn draw fan hyn. Chymod be, fi'n credu bod fi'n ei newid nhw rownd. Fi'n mynd i ddod draw ochr hyn. Na ni. A mae'r thermometer yn mynd i ddod draw fan'na. Right. Technig o gwylio hwnna de. Croeso i draeth Llan Steffan, ble mae hi yn 25 gradd yma bore yma yn barod. Gyda'r rhagolwg yn y tywydd yn dweud bod ni'n mynd i gyrraedd 31 erbyn amser cinio. Mae hi'n chwilboeth yma. Felly, y newyddion yw, os ydych chi'n mynd mas i lan y môr, neu unrhyw le mas yn yr awyr agored heddi, newch yn siŵr bod chi'n gwisgo het, yn yfed digon o ddŵr ac yn defnyddio eli hael. Nôl atoch chi yn y studio. Right, na te. Os angen iddo fe'n swnio fel swn ni ar lan y môr, falle, fi'n credu ni. Felly, dewch ni gael mynd nôl i ddechrau'r olygfa glan y môr. Fan hyn, llusgo'r llinell ddi yma nôl i fan hyn. A dewch ni gael ychwanegu effeithiau sain glan y môr. Felly, dwi'n ni glicio ar ychwanegu cynnwys ar y chwith fan hyn. A wedyn mynd i'r cyfryngau. A tro mai ni'n mynd i fynd draw i'r effeithiau sain. A ni'n chwilio wedyn am traeth. Right, a llwn ni glywed nhw gan glicio ar y botwm chwarae. Iawn, felly. O diar. Gyn ni glywed gwylanod. Beth os na'n chwilio traeth? Gwylanod. Cwn ni. Mae'n well. Mae unrhyw un o'r rhain yn gweithio, dwi'n dweud. Dwi'n mynd i fynd am yr un cyntaf yma fan hyn sy'n yr restr, dwi'n meddwl. Mewn o fe. Nawr, mae wedi roi reit nôl ar dechrau. Nawr, dyn ni ddim yn moyn bod e fan hyn pan ni yn y studio. Croeso! Felly, ni gys rhaid ni'n neud yw llusgo'r clip gwyrdd yma draw. Ti'n gweld? Tocio fe chydig, fel bod ni'n torri... Ni'n cael dangos hwnna i chi. Tocio fe fel bod ni'n torri fe bod e'n digwydd reit ar ddechrau. Chi'n gweld, mae'n clicio yn ei le fyna. Fyna. Nawr, mae eisiau bod hwn lefel y sain lawr o dan y llais, a dwi'n meddwl bod eisiau bod e'n pylu allan o'r diwedd, fade out o'r diwedd. Right, dwi'n cael trial hwnna. Croeso i draeth Llan Steffan, ble... Credu bod e dal yn ry uchel, felly newn ni ddod lawr ar lefel sain rhwng y 10 y 100. Mae hi yn 25 gradd yma bore yma yn barod. Gyda'r rhagolwg yn y tywydd yn dweud bod ni'n mynd i gyrraedd 31 erbyn amser cinio. Gret. Right, wel, beth am y studio te? Nôl yn i'r studio. Mae angen cerddoriaeth yn ni ar gyfer y newyddion, felly dwi'n mynd i fynd i ychwanegu cynnwys, cyfryngau, cerddoriaeth, a na i chwilio tro yma am newyddion. Iawn. Na. Na ni'n da. Na ni'n da. Na ni'n da hefyd. Nynth da. Ydy? Sawl i dafod. Dim byd o bod ar hwnna chwaith. Right, dwi'n mynd i fynd nôl i... Pyn ni'n oedd e? Hwn? Nag e, hwn. Hwna. Mewn o fe? Nawr, chi'n gweld mae'r gerddoriaeth yna yn cario ymlaen, ond dwi ddim yn meddwl bod problem bod e'n gerddoriaeth yn cario ymlaen. Na gyd dwi'n mynd i wneud yw pylu fe allan ar diwedd a bod e'n cymryd sbel fach i pylu allan.
a dau lawr y lefel y gerddoriaeth i tua 10% hefyd. Beth sylwch chi yw bod y gerddoriaeth dal yn mynd tra bod ni ar y traeth, ond bod e'n pylu allan yn ar y 10. Croeso i'r newyddion. Wel, mae yna dywydd poeth iawn ledled Cymru heddiw, a felly dewch i ni gael mynd draw i lan y môr i Diwedd rhagor am beth sy'n mynd mlaen. Croeso i draeth Llan Steffan, ble mae hi yn 25 gradd yma bore yma yn barod. Right, licen ni bod y gerddoriaeth wedi stopio i fyw fyna. Felly, dwi jyst yn mynd i docio, jyst cydio yn diwedd y gerddoriaeth fan hyn. Llusgo fe nôl. A trin fe to. I lan y môr i Diwedd rhagor am beth sy'n mynd mlaen. Croeso i draeth Llan Steffan, ble mae hi yn 25 gradd yma bore yma yn barod. Gyda'r rhagolygon y tywydd yn dweud bod ni'n mynd i gyrraedd. Ie, mae hwnna'n gweithio'n gret nawr, ynddo e? Mae hwnna'n gweithio'n gret. Nawr, allwn ni hefyd roi sticeri fan hyn. Iawn. Gallwch chi chwilio. Allwn ni fynd mewn i'r cyfryngau. Mewn i... beth ewn ni mewn i? Na, ewn i'r sticeri eto. Reina'n yn gret. Ewn i'r elfennau, sticeri. A allwn ni chwilio fan hyn am newyddion. Beth gewn ni? Sgwn ni. Os rhywbeth fan hyn... Fydden ni moyn roi lan. Na. Iawn, beth am just rhywbeth fel cylch. Cylch. Dwi eisiau rhywbeth, chymod, eitha... Felly, term Saesneg yw heads-up display. Felly, na i chwilio am just cylch i gwpan dy. HUD mae'n weithio'n cael ei alw. Cylch. Oh, na. Hyd. Cylch. Tech. Rydyn nhw'na. Na. Na. Digidol. Digidol. Cylch. Cylch. Digidol. Na. O, hych, mae hwnna'n gweud. Cylch. Digidol. O, diar mi. Right, ewn ni jyst am cylch. Sa'n fa pam i fi'n gorfod cael cylch, so'n siŵr. A fi jyst yn sgrolio, fi'n chwilio rhywbeth sy'n edrych yn eithaf modern. Na beth licen ni. Rhyw fframyn, chi'n bod? Rhyw fframyn cylch modern. Rhywbeth sy'n troi rownd. Na. O, mae rhain bach yn well. Ddim cweit beth dwi eisiau. Dyn nhw ddim cweit beth dwi eisiau. Na i fynd i chwilio yn y fideos. Ychwanegu cynnwys cyfryngau, fideos. Na i chwilio mewn hyn am rhywbeth fel cylch newyddion. Nawr da. Mae beth ydi ddod? O, fi licio'r byd yna fyna. Chi'n gweld hwn? Mae hwnna'n cool. Dyma ni, dyma'r math o beth o'n i moyn. Mae hwnna'n cool hefyd. Right, fi'n i ddod mewn o hwnna. Ychwanegu fe fel haen ar y canfas. Right, beth yw hwn? Clico gan i beth yw we. 3D render animation of lines enveloping the sphere. Right, okay. Sphere. Futuristic abstract animation. Na ni. Right. A licen ni gael hwnna drws nesau i fi fan hyn yn yr awyr. Felly, dewch i ni gael just cael gwared o'r cefndir D. Nawr, does dim angen i chi ddefnyddio cefndir ar gyfer hwn. Allwn ni ddefnyddio y dull cyfuno sgrin. Iawn, a hwnna jyst yn mynd i gael gwared ar y stwff tywyll i gyd. Dyma ni. O, da, fi licio hwnna. Nawr, os fi'n chwarae hwnna nawr, bydd y cylch lan yn animeiddio. Mae hwnna'n cool. I'r newyddion. Wel, mae yna dywydd poeth iawn ledled Cymru heddiw, a
Felly, dewch. Gret, nawr beth am bach o destun, am testun, ychwanegwch eich testun, a na deipio mewn yn hyn, newyddion. Right, nawr, dwi'n mynd i deipio newyddion. Newyddion. Wedyn dwi'n mynd i roi dash, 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 a dwi'n mynd i deipio newyddion to. Newyddion. A dwi'n mynd i roi 4 dash, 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 a to. Newyddion. A dwi'n mynd i unwaith to. Dash, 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 dash. Na fe, just dash, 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 dash. Right. Nawr, pam i fi'n neud hwnna i gyd? Wel, be dwi'n moyn nawr yw, diolch i fi gael newid lliw y testun fel i fod yn wyn fel wy'n ni'n gweld yn y gliriach. Dwi'n i ddefnyddio'r dull cynllun testun cylch. Dyma ni. A nawr mae da fi newyddion, newyddion, newyddion. A beth chi'n neud o hwnna yw roi tu fewn i'r cylch yma. Fel yna. Lliw. Beth am roi lliw glas tywyll i'r testun? Na. Glas gole gyda amlinell dywyll. Na beth sy'n angen. Tywyllach na. Personol. Chi'n gwybod fel neud hwn nawr. Na fe. Gret. Font. Lle font trwchus ar gyfer y newyddion, rhywbeth fel hyn. Gret. Nawr, be dwi'n mynd i wneud nawr? Dwi'n mynd i drial yw roi hwnna tu ôl i'r cylch. Credu byddai'n gwneud effaith eitha cool. Hwna tu ôl iddo fe. Ie, chi'n gweld? Dechrau chwarae hwnna. I gael gweld. Croeso i'r newyddion. Wel, mae yna... Gret. Nawr hefyd gallen cylch newyddion ni fod yn troichi. Dewch i ni gael mynd i animeiddio. Lan fan hyn, y cornel top. A ddewn ni just ailadrodd bod yn troichi. Na ni. Dewch i ni gael trio hwnna. Croeso i'r newyddion. Wel, mae yna dywydd poeth iawn ledled Cymru heddiw. A felly, dewch i ni gael mynd draw. Gret. Fi'n credu ni gael rhyw hael poeth yn y canol fyna. Felly, dewch i ni gael mynd i ychwanegu cynnwys elfennau. Ewn ni nôl i'r sticeri, a ni'n just chwilio fan hyn am hael. Mae sticeri'n gret oherwydd maen nhw'n fideos bach, ond mae'r cefndir wedi cael ei dynnu'n barod, sy'n just yn neud pethau lot haws. Felly, os chi'n gallu defnyddio'r sticeri, dwi'n gweld y lot yn haws, na mynd i fideo a wedyn trial, fel wnaethon ni gyda'r cylch na, chymod, o'n i'n gorfod defnyddio'r dull cyfuno. Mae'n iawn, ond mae y tipyn yn rwydd achos chi jyst yn gallu defnyddio'r sticeri. Hefyd, does dim gwahaniaeth am hyd sticeri, mae sticker yn gallu para mor hir a'i chi moyn. Right. Dwi'n mynd i gweld un eto i fi'n wir se. Hwna'n weddol. O, beth am yr un ma? Ie, I am hwn. Ie, hwnna. Gret. A dwi'n mynd i roi hwnna mewn hwnna. Nawr, ydw i moyn bod tu ôl i'r cylch cwl glas ma'r llunellau glas, neu yn y blaen, dych chi gael trio e. Tu ôl falle. Croeso i'r newyddion. Wel, mae yna dywydd poeth iawn ledled Cymru heddiw. A felly, dewch i ni gael mynd draw i lan y môr i glywed rhagor am beth sy'n mynd mlaen. Croeso i draeth Llan Steffan, ble mae hi yn 25 gradd yma bore yma yn barod. Gyda'r rhagolygon y tywydd yn dweud bod ni'n mynd i gyrraedd 31 erbyn amser cinio. Mae hi'n chwilboeth yma. Felly, y newyddion yw, os ydych chi'n mynd mas i lan y môr, neu unrhyw le mas yn yr awyr agored heddi, newch yn siŵr bod chi'n gwisgo het, yna fe digon o ddŵr ac yn defnyddio eli hael. Nôl atoch chi yn y studio. Gret. Right. Cyn ni alw hwn yn adroddiad newyddion. Adroddiad newyddion.
A beth ydych ni'n gwneud o hwn? Wel, unwaith to, allwch chi lawrlwytho fe fel ffail MP4 os ych chi eisiau. Allwch chi just rannu hwn gyda dolen, fel bod chi ddim yn goffa lawrlwytho pethau, allwch chi just clicio dolen gweld yn unig, a wneud hwnna roi URL i chi, dolen o'r we, unrhyw sy'n clicio ar fe, maen nhw'n gallu gweld a gwylio eich adroddiad newyddion. Wrth gwrs, allwch chi ychwanegu hwn at yr oriel os ych chi eisiau. Mae croeso i chi. Does dim rhaid i chi, mae jyst un o'r gweithgareddau yn ddigon i chi hawlio'r clisfonau. Ond os licech chi ychwanegu y fideo hefyd, yna ewch amdani, fydden ni'n dwl i gweld nhw. Ond dyna ni, wedi gorffen ein 2 weithgaredd ar gyfer ein gwers fyw diwedd blwyddyn thema 2. Cofiwch os nad ych chi wedi bod i wers fyw thema 1, wel dalwch lan gyda hwnna. Athrawon, cwch chi gyfrestru am y rai sydd i ddod gan fyny adobe.live lessons, neu wrth gwrs cwch chi ddal y lan gan fyny sianel YouTube yr Ysgol Digidol a gweld yr holl wersi byw blaenorol fyna. Right, wel, os ohonwch gwers ola chi o'r flwyddyn, yna diolch yn fawr i chi am y fynychu, diolch am ddod i'r gwersi ar hyd y flwyddyn, a i fi'n barod yn edrych mlaen i weld chi gyd nôl ar gyfer y gwersi byw ym mis Medi. Fydd da ni yr un arlwy ag arfer, mae popeth mewn llaw, felly bydd hi'n gret i gael chi nôl. A rhain ohonoch chi sy'n symud mlaen i ysgol newydd, wel pob hwyl i chi, joiwch, a cofiwch chi ddefnyddio'ch sgiliau Adobe Express i greu argraff ar eich athrawon newydd. Oedden nhw'n syfrdanu i weld pa sgiliau sydd gyda chi'r pethau gwych i chi'n gallu gwneud gan ddefnyddio Adobe Express. Right, diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni ar hyd y flwyddyn. Joiwch yr haf os nad dwi'n gweld chi to, a hwyl am y tro.